Pada penjelasan fakta ini, makhluk ikan hiu cukup menarik perhatian oleh para penggemar. Berdasarkan cuplikan di salah satu kanal YouTube resmi Simbi House, tim produksi sedang lagi kerjakan video musik ending OVA Simbiose kedua sejak 2 bulan yang lalu. Jika dilihat dari dekat, di situ ada sebuah desain gambar makhluk ikan hiu dikabarkan melakukan debut pertamanya di Simbiose Season 5 Part 2. Di awal perilisan nanti, makhluk ikan hiu akan berkamuflase menjadi kapal dan menakuti orang-orang di laut. Jadi sepertinya Hari dan Duri akan berada dalam bahaya, dan dipastikan bahwa Hari dan teman-temannya memerangi makhluk ini di laut.